Letter C. No? No, doon, anak ko, doon. Yan. Yay. Apa? Yon. Triangle. Yay. Saan? Yes, triangle. Okay. Oh, lagay mo na, anak. Saan yan? Yon. Oh, saan pa? Ayan. Oh, ano pa? Yon. Saan? Letter B. Saan yung letter B? Oh, dirty. Lagay mo na yung letter A. Baliktad. Ganyan. Dirty. Ay, dirty. Oh, saan ilalagay yung star? Yon. Doon. Apa? Yon. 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 Yay! Oh, yung square. Kunin mo yung square. This one, square. Oh. Saan ilalagay yung square? Yon. Opo. Dirty. Oy. Dirty? Dirty. Punas ko. Yung titi. Ay, si Jet na. Okay, lagay mo na yung square. Saan ilalagay yan? Una. No na. Okay. Apa? Meron pa? Apo. Okay, lagay mo na. Lagay mo na yung square. Apa? Wala na. Wala na. Okay, lagay mo na yung square. Apa? Opo. Yay!